Le miel et l'oignon, un remède contre la toux. La toux est un acte réflexe destiné à protéger les voies aériennes, en évacuant des corps obstruant ces voies et les sécrétions bronchiques. Dans cet article, nous vous proposons un célèbre remède contre la toux au miel et à l'oignon. Les types de toux. La toux peut être productive, ou toux grasse. Elle s'accompagne alors de glaire ou expectoration. On ne doit pas la retenir, car c'est la manière dont le corps élimine l'excès de mucosité présente dans les voies respiratoires. D'autre part, la toux sèche n'est pas due à l'expectoration mais à une possible irritation ou infection qui, si elle n'est pas traitée, peut devenir chronique. Indépendamment du type de toux que l'on peut avoir, la plupart des gens ont recours à des sirops et à d'autres médicaments qui permettent de contrôler ces symptômes. Cependant, l'usage de médicaments et de sirops peut avoir des effets secondaires sur la santé. C'est pourquoi il est recommandé de trouver des alternatives naturelles. Les ingrédients naturels pour soulager la toux ont des propriétés expectorantes et calmantes qui peuvent aider à éliminer les glaires, en plus de calmer l'irritation. Ces ingrédients agissent comme des antibiotiques. Car ils sont capables de lutter contre les micro-organismes qui attaquent les voies respiratoires. Lisez aussi, comment soigner la toux sèche chez les enfants? Le remède contre la toux au miel et oignon. La combinaison miel et oignon est un remède contre la toux naturelle qui est utilisé depuis l'Antiquité comme un antitussif. Ces deux ingrédients ont une action antibiotique et expectorante qui peut aider à réduire les symptômes de la toux, pour éviter qu'elle ne devienne un problème plus grave. De plus, ils ont le pouvoir de renforcer le système immunitaire et ainsi, d'augmenter les défenses face aux virus, aux bactéries et aux autres micro-organismes responsables des maladies respiratoires. Bénéfices du miel. Cet aliment a le pouvoir d'adoucir la gorge pour calmer les irritations et de réduire les symptômes de la toux. De plus, il a des propriétés antioxydantes et augmente la production de substances appelées cytokines, auxquelles on attribue une action antimicrobienne. Bénéfices de l'oignon. On reconnaît mondialement l'oignon comme un bon expectorant naturel. Ses propriétés favorisent l'élimination de bactéries et stimulent le nettoyage des voies respiratoires. Cet aliment possède une haute concentration en antioxydants, en propriétés purificatrices et en détoxifiants qui peuvent aider à contrôler la toux. L'oignon a donc le pouvoir de soulager l'irritation de la gorge. Ce sirop naturel mélange les propriétés du miel et de l'oignon pour former un excellent allié contre la toux et pour renforcer le système immunitaire. Ces ingrédients ne provoquent aucun effet secondaire et sont sans risque, pour les enfants également. Première recette au miel et à l'oignon. Ingrédients. Un oignon moyen. 2 verres d'eau, 400 ml.
Le jus d'un citron. Deux cuillerées de miel, 15 g. Comment le préparer? Épluchez et coupez l'oignon en gros morceaux, puis mettez-le à bouillir avec les 2 verres d'eau pendant 15 minutes. Laissez reposer pendant 5 minutes, et ajoutez-y les 2 cuillerées de miel et le jus d'un citron. L'idéal est le boire 2 ou 3 fois par jour. Lisez aussi, 3 façons d'utiliser le miel dans le traitement de l'asthme. Deuxième recette au miel et à l'oignon. Ingrédients. Un oignon. « 2-3 cuillerées de miel, 50-75 g. Comment le préparer? Épluchez et coupez l'oignon en petits morceaux et mettez-le dans un récipient. Ensuite, ajoutez-y le miel et laissez reposer le mélange toute la nuit. Le matin suivant, filtrez le mélange à travers une gaze épaisse ou une passoire et consommez la dose obtenue au cours de la journée. Vous pouvez prendre ce remède sous sa forme brute ou le diluer dans un verre d'eau. Prenez une cuillerée de ce sirop toutes les 2 heures pour obtenir de meilleurs résultats. Quelle que soit la recette choisie, sachez que les résultats ne sont pas immédiats. Le remède contre la toux fonctionne comme un calmant. Il est tout de même nécessaire de le consommer en plusieurs doses pour qu'il soit vraiment efficace contre la toux.